محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. Karena nyang tanyong awak meuna jabatan, meunyoe salah tajaweueb ipeuhabéh teuh, sehingga han leupah geujaweueb kon dalam artian bisa jadi hana muphom. Ha? Tapi kai peutalo dan kai peumalée ya. Ureuëng Islam nyang berahlussunnah wal jamaah. Sehingga peugah pengumuman lom. Tanyong bak ureuëng ramé. Na mantong teungku atau ulama nyang bisa jaweueb peurtanyaan lôn, nyang bisa neuhadirkan keunoe? Meunyoe na, neuhadir keuneuk meudawa that. Na jaweueb ureuëng soe? Hammad, gurée daripada Imam Hanafi. Hammad, gurée daripada Imam Hanafi. Meunan kheun bak khalifah, ya peugah bak nyan, singoh yue hadir keunoe. Yue meudebat, yue meudawa ngon lôn. Keuneuk teumanyong lhée boh peurtanyaan. Ha, meunyoe jeuet jaweueb, berarti nyan nyoe. Meunyoe kon, ka keuyak woe keudeh. Sidroe teuk sagai ulama, yakni gurunya Abi Hanifah. Imam Hanafi, gurée Hammad. Beudôh khalifah geujak peurintah, geujak malam, geulakée idin, kon meunan, neubi watée keu lôn singoh tameurumpok. Malam nyan geumeulumpoe, putra geumeulumpoe. Dalam lumpoe geukalon saboh gampông nyang luwah. Gét penghijauan. Bak teungoh-teungoh nyan na bak kayée sibak, bak kayée muboh. Jadi teuka teuk iteubiet teuk bui saboh nyang cukôp raya. Bak sagoe gampông nyan ipajoh boh kayée nyan, ipajoh ôn kayée nyan, ipajoh trok bak cabeueng ipajoh, tinggai khong bak. Tiba-tiba dalam ceulah-ceulah nyan iteubiet teuk saboh rimueng. Irungkhong bui bunoe. Maté. Nyan lam lumpoe, nyoe kon ceurita dongeng nyoe. Kejadian yang terjadi pada Hammad, gurunya Imam Hanafi, óh watée uroe singoh. Keujadian lumpoe bunoe teuka rimueng iteugom ateueh bui jih maté, óh lheueh nyan singoh jih meususah keudeh, cukôp brat susah, hana mupeue peutra takbir dalam mimpi. Sehingga ban beungoh troh Imam Hanafi geujak bak gurée, mantong ubit. Geukalon gurée nyang cukôp gundah lagée nyan geutanyong, "Pakon sampoe putra sampoe gundah that sehingga watée lôn kalon keuadaan meulaén that uroe nyoe?" Ceurita teuh meunoe hai, hai. Beuklam lôn lumpoe, saboh lôn kalon saboh gampông, ijo gét that bak kayée, dan na bak kayée rayeuk sibak. Óh lheueh nyan iteubiet teuk bui, boh kayée nyan ipajoh, ôn kayée nyan ipajoh, cabeueng irot, sehingga cit bak khong tinggai. Teuka teuk rimueng saboh, irungkhong bui nyan maté. Putra neukheun lé Abu Hanifah, "Lôn na neubi iéleumé lé Allah Taala, iéleumé takbir mimpi, iéleumé jeuet lôn muphom, jeuet lôn takbir lumpoe nyan. Meunyoe gurée peuidin, insya Allah lôn takbir. Silakan." Peugah teuk. Putra geupeugah. Nyang gampông nyan agama Islam. Watée gurée kalon meunoe nyang saboh gampông nyang luwah agama Islam. Bak kayée nyan droeneuh. Cabeueng boh ôn kayée teungku-teungku laén ka abéh irot lé bui bunoe. Soe bui? Nyang keu Ida Ari bunoe. Rimueng nyang keu lôn. Teuka rimueng nyang teugom ateueh bui nyan nyang keu lôn. Hebat that. Meunyoe meunan tapeugah, beurati uroe nyoe iyue peusapat bak masjid lôn seumeubeuet meurumpok ngon nyang keu nyang bunoe untuk pakat meuhujah, na ijak tanyong lhée boh peurtanyaan. Sehingga meunyoe lagée nyan takbir mimpi, beurati nyang jaweueb peurtanyaan nyang keu droe. Ha, meunan. Jeuet jak, beujak. Pakat jak gurée jak u masjid. Ureuëng ka meusapat ramé-ramé, peurtanyaan langsong ateueh mimbar, itanyong. Pat ulama jinoe, ci jaweueb peurtanyaan lôn siat. Peurtama, meunyoe tapeugah na Tuhan, nyang Tuhan nyan ureuëng peutamong lam syeuruga, peutakheun zat nyang memasukkan makhluk dalam syeuruga, dalam neuraka, sebagaimana tapeugah bunoe, geuneuk peutamong lam syeuruga keuheundak Allah, geuneuk peutamong dalam neuraka keuheundak Allah, namun Allah Taala neumeuhuköm deungon huköm syariat. Meunyoe na tapeugah na Tuhan, tiap-tiap beunda nyang na pasti mupat dan na peureulée keu teumpat duek, teumpat dong. Meunyoe meunan, pat Tuhan nyang tapeugah lé gata na pat geuduek? Nyan peurtanyaan nyang peurtama, langsong geubeudôh Imam Hanafi. Watée nyan mantong ubit. Bai kalon aneuk miet, dum beudôh, nyoe gurée, inan, Imam Hanafi, tapi nai gurée, geumat rida gurée, afwa gurée, geubeudôh, geujaweueb. Watée inoe jaweueb, gohlom jaweueb, itutôp, hai nyan aneuk miet that, bék ka mayang ngon lôn. Laén ka abéh meutumpôk dum, ubé raya rida sapoe ipai likot. Namanya baroesa, kan putra peurtanyaan, aci tanyong sigoe teuk putra peurtanyaan. Nyang keu nyan peurtanyaan, jinoe meunoe mantong. Meunyoe peurtanyaan Tuhan na dan pat ka tanyong, maka jinoe lôn jaweueb, bak gata na dali. Nyawöng na bak gata, pat iduek nyawöng? Nyawöng pasti na. Peue bak ulée, bak pruet, bak aki. Nyawöng ka pasti na. Setiap beunda na, mupat iduek. Meunyoe meunan nyawöng bak gata pat iduek? Engkah hana peue jaweueb. Ka saboh. Peurtanyaan nyang keudua, nyan sebenarnya jih ka tinggi-tinggi, cuma karena meujanji lhée boh peurtanyaan, aku payah tanyong lom. Sigohlom na Tuhan, peue teuma na? Oh, watée lheueh na Tuhan abéh, enteuk peue teuma? Jaweueb lé Imam Hanafi, peue jawaban? Nyan jaroe. Nyoe jaroe na. Sigohlom na aneuëk nyoe peue teuma na, hana sapeue pih. Oh lheueh keulingking, hana sapeue pih. Nyang deuh jaroe. Meunyoe meunan di likot nyoe hana deuh sapeue, ukeue nyan hana deuh sapeue. Allah Taala na, di likot nyan hana sapeue nyang keu Allah, ukeue nyan pun hana sapeue nyang na nyang keu Allah. Dua. Nyang keulhée saboh teuk, boka, na Tuhan di likot nyan hana, memang Allah dan Allah hana pan, jinoe peue buet keu Tuhan. Peue buet keu jinoe. Geujaweueb lé Imam Hanafi, nyoe ka salah that nyoe. Ka salah that. Ureuëng teumanyong i ateueh mimbar, ureuëng jaweueb i miyueb mimbar. Pane nyang meunan? Ha? Pane na cocok meunan, paki cit ureuëng jaweueb i ateueh. Ureuëng teumanyong i miyueb. Nyang meunan treun, treun sidan. Geuék Imam Hanifah. Geuék Imam Abi Hanafi atau Hanifah u ateueh mimbar. Troh keudeh peue teuma jawaban. Meunyoe tatanyong peue buet Tuhan, uroe nyoe buet Tuhan, nyan keuh geutiek droeneuh u yueb, geupeuék lôn u ateueh. Nah, buet Tuhan. Uroe nyoe buet Tuhan jinoe nyang keu geupeureundah ureuëng nyang hina, ha? Geupeuhina lé Allah Taala ureuëng nyang sombong dan geupeuék martabat ureuëng nyang beutôi. Nyang keu treun kah u yup, ék lôn watée nyan keu Tuhan, bék geupeugah hana Tuhan. Artinya, dari tiga pertanyaan bunoe bukan jawaban, dengan pertanyaan balik, ha, terjawablah pertanyaan yang menyangkut dengan tauhid. Nyan mantong aneuëk miet. Rupa jih ureuëng raya bunoe talo ngon aneuëk miet. Ureuëng raya jabatan ka geupeugah droe geuh luar biasa bunoe, ya ujong jih talo, ha, ngon aneuëk miet. Nyan inoe. Nyan cerita atau sejarah nyan meunyoe dalam Jawoe, na dalam kitab Aqidatun Najin. Aqidatun Najin, kitab tauhid, mantong bak-bak phon nyan, aléh lumboi-lumboi lapan. Nyoe daerah nyan. Na pembahasan nyang peureulée neubaca kadang-kadang treuk nyang berbentuk Jawoe, insya Allah inan meurumpok. Nah, cerita dan keu ilmu pengetahuan. Nyang kamoe, ka, peue na pertanyaan?